Bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 17 Zilyet. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Minister Ledikasyon pe met bokou lanfaz lo lektir atraver progranm Mayon, kot zanfan i kapab ganny akse avek en bibliyotek virtyel, e ziska prezan bokou zanfan pe servi sa progranm. Tyermenn Lasosyasyon Biznes Lwe Loto i dir ki zot pe rankontre problenm dan zot loperasyon kot airport. Nou vwar bann detay aprezan. Minister Ledikasyon i dir ki bokou zanfan pe servi progranm Mayon, ki en bibliyotek virtyel, e ki sa i ankourazan, etandonnen ki lektir i enportan pour laprantisaz. Mayon, ki form parti progranm Renaissance Learning, ki pe ganny servi dan plis ki 40 000 lekol atraver lemonn, ti lanse pour bann lekol primer isi lannen pase. Dan en webinar ki'n fer resaman pour raport lo sikse sa progranm, Minis pour Ledikasyon ti fer remarke ki teknolozi lenformasyon i en zouti tre enportan dan laprantisaz, e pour sa rezon ki Minister Ledikasyon in enkorpor li dan son nouvo plan stratezik. Renaissance Learning Program ti konmans an 2019 konman en proze pilot dan senk lekol primer. Responsab sa proze, Cyril Pillay, i dir ki i annan de prodwi prensipal. Sa zanfan i annan son prop library. E difikilte parler ki nou gannyen, liv konmela i tre ser, nou'n sey nou mye pour nou ekip nou bann library pli byen. Me Mayon i vin en Renaissance Learning, Mayon i vin en sa ki nou apel en supplement. E dezyenm prodwi ki donn nou se sa ki nou apel i fer reading analytics, savedir i kapab fer sa ki nou apel bann assessment, bann assessment ki'n ganny prepare par bann expert lo reading. E sa bann assessment, zot apel li bann STAR assessment. Sa assessment i ganny servi pour etabli sa ki nou apel ZPD en zanfan. Savedir son zone proximal development, e ou kapab idantifye kote sa zanfan i ete. E ler sa zanfan i fer assessment, i donn nou en rapor. Savedir la, nou annan en rapor lo sak zanfan anliny ek son ZPD, e i gid nou lo ki liv, e i gid sa teacher osi ki kalite travay pour prepare lo son zanfan, e sirtou ler sa ki nou apel differentiated instruction i ed sa zanfan. Alor, ler nou ti'n vwar tou sa la, regard tou sa bann features, nou'n konmans 2020, nou'n konmans son lenplimantasyon. E la nou ti roll li out dan tou lekol primer. E nou'n vwar, ler nou'n roll li out, nou'n annan en kantite sikse. Dan en webinar ki'n fer resaman pour raport lo sikse sa progranm, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i dir se ki pour sa rezon ki teknolozi lenformasyon i ankre dan nouvo plan stratezik minister. An 2020, Minister Ledikasyon ti siny en lagreman avek Langleter pour sa proze Renaissance Learning ki pou al pour 3 an. Pandan sa bann letan, en kantite travay in ganny fer. The Renaissance Reading Program aptly contributes to the realization of the strategic objectives relating to this focus area. It is to be noted that Renaissance is a leading provider of literacy solutions in over 90 countries. Without reading, it is impossible to access written information on paper or online. Those who cannot read are excluded from most social media. Crucially, being unable to read significantly narrows the range of work and life opportunities a person can access. The Renaissance Reading Program can contribute in giving pupils a winning start in reading. Minis Valentin in osi demann tou lekol primer pour pran sa defi, menm ki i konnen ki problenm internet i en defi dan li menm. In osi demann paran pour konmans lalektir avek zanfan depi kot lakour. Pour swiv sa sesyon, ti osi annan bann reprezantan ki baze Langleter, ensi ki bann ansenyan lokal, paran e etidyan ki'n ganny sans partaz zot leksperyans e sikse. Msye Pillay i dir ki pandan letan ki lekol in fermen, zanfan in pas omwen 1800 erdtan dan lektir. I azoute ki sa progranm i permet zot konnen ki zanfan pe lir e ki zot progre. Sa progranm mannyer in ganny fer, i pa efas sa, i konnen, ler manrmay i tourn paz en liv, i konnen. Ou konpran? So, i kapab mezire, i kapab vwar, E osi, ler sa manrmay i fer son bann assessment, i konnen, nou kapab vwar. E teachers, ler i annan son bann follow-up, nou konnen how well bann zanfan pe lir. Alor, i en progranm ki tre enportan. Zanfan pe devlop zot vokabiler, bann teachers pe share, bann head teachers pe dir ou zanfan pe fer bokou pli byen dan reading. Alor, la nou anvi ki nou annan plis follow-up pour nou konsolid sa ki nou apel konpreansyon. Sa progranm Renesans i ale ziska 2022. Problenm landrwa pour park loto lwe i enn bann problenm ki Lasosyasyon Biznes Lwe Loto i dir bann biznes pe rankontre lo airport. Sa i enn parmi plizyer pwen ki tyermenn sa lasosyasyon ti fer sorti pandan en rankont avek Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA. Mwan pase, lasosyasyon ki regroup biznes lwe loto ti fer sorti en kominike lo en rankont avek Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, ki ti fer atraver Zoom. Tyermenn sa lasosyasyon, Vincent Padayachy, i dir ki pandan sa rankont, zot in diskit lo plizyer konsern ki pe afekte bann biznes lwe loto kot airport. I ti dir ki pli gro problenm bann biznes lwe loto pe fer fas avek, se problenm parking. OK, ou pou donn en loto en kliyan, i annan en kantite difikilte. Kot nou desk i ete, nou'n dir zot, nou ti pe park loto laba, zot in fer nou aret park loto, bann car hire. OK? Nou pe park loto dan parking. Ler kliyan i vini apre en gran voyaz, in vini, pa konbyen erdtan in fer dan avyon, ou bezwen fer mannyer marse, al sers loto dan parking pour vini pour donn sa kliyan. Ki i fer lavi difisil, kliyan apre sa long vwayaz, i bezwen asize espere. E anmenmtan, pour donn li loto, akoz nou pa zis donn loto, ou vini, ou donn, parey drayver taksi, ou antre dan en loto, ou ale. Car hire, ou bezwen siny en kontra, eksplik sa kliyan tou keksoz, apre donn li en loto. E ler loto i ganny rann, nou bezwen verifye en loto car hire. Be aswar, ler kliyan i vini, problenm la lo airport. I pa zis bann dimoun ki annan desk airport sa. Car hire an zeneral, ou kapab lwe loto Beau Vallon Bay, be kliyan i rann loto airport. Be sa dimoun li, ler i vin anmas loto airport, 10 er diswar, 10 er diswar, avan ler avyon i ale. Kote i met sa loto, lo son latet i al avek? I napa en landrwa. Si i met airport, ben, sa nou'n diskite, oubyen pey sepa 20 roupi tou le erdtan. Zot war li abordab? Non, non, non. Sa nou'n diskite, akoz zot ti met en kou depi, parey mon pe dir ou, 2019 zot ti mete, zot pe get nou reveni, konmsi konbyen ou gannyen, konbyen pour fer peye bann zafer. Bon, mon dir zot pour dir, i pa mars koumsa sa. Ou bezwen regarde konbyen in kout ou pour fer ou parking, bann zafer, e pour ou rekouver sa larzan parking, wa? Be zot pa pe fer sa. E anmenmtan, i pa zis car hire ki base lo airport. I annan lazans vwayaz, i annan taksi, i annan plizyer lezot dimoun ki base la. Wa? Travayer airport, ozordi, pe park zot loto lo semen. I annan en problenm. Msye Padayachy ti azoute ki en lot problenm se konzesyon dimoun e lespas kot larive pasaze ki zis obor kot bann kiosk bann biznes loto lwe i ete. Ler arive, bann dimoun i arive lo airport, i annan en konzesyon kot arrival, lazans vwayaz in fer bann biro la. E ki nou pe dir, be akfer bann biro? Ki servis sa bann biro pe donnen la lo airport, lazans vwayaz? Akoz ler kliyan i vini, i zis en reprezantan ki vini ek en pti board, i gete, i tik non sa bann kliyan ki'n vini, i fer met zot dan bis pour zot al dan zot lotel. Napa biznes ki arive la. Sel biznes ki ganny fer se car hire ki fer kontra, sanmenm sa, depi lontan i annan bann desk lo airport kot arrival. Wa? Akoz car hire i en biznes ki pe pey landrwa rental pli ser ki tou landrwa. Ou konpran mwan? Akoz si ou met sa bann square meter, i annan 13 desk, i en bon pe larzan ki nou pe peye. Napa en landrwa ki pey parey nou. Direkter Zeneral Komersyal SCAA, Florence Marengo, in adres sitiasyon parking lo airport e dir ki lezot konsern sa lasosyasyon i ankor an diskisyon. Nou ti annan en plan pour bokou lannen pour nou entrodwir pay parking, e ki fer ki la nou pay parking i fully an mars, parey nou deza anonse, e tou dimoun in about ganny en parking e servi sa parking. I bon mansyonnen pour dir sa i norm airport enternasyonal, pour nou kapab manage e provide servis asosye avek sa ki enkli servis konman parey lalimyer, sirveyans kamera, sekirite, nou bann personnel landside ki nou bezwen la pour oversee sa loperasyon pour fer sir ki annan lord ek lape, e osi nou bann customer i ganny sa servis ki zot oule. So, i nou plan pour nou fer sir ki nou bann kliyan, nou bann operater e nou bann biznes ki pe ofer biznes, ki pe fer biznes, i peye, i pa nouvo. Akoz nou deza annan bann lezot ki provide servis transpor lo later, ki deza pe peye, e i en demars ki'n konmanse en pe letan, me selman pandan bann letan COVID nou'n revwar, e lo kote car hire partikilyerman nou'n fer bokou konsiltasyon. E menm semenn pase nou ti ankor pe konsilte ek zot pour nou met devan sa sitiasyon, me selman i polisi SCAA ki nou'n pran kont ki zot bann feedback lo la, e nou ava met devan board e management SCAA pour diskit an plis, e si i annan bann sanzman lo kote polisi, sa i ava ganny kominike. ANB in raport plizyer ka kot zot in aret bann sispe an koneksyon avek lofans lye avek drog kontrole. I annan bann ka kot bann sispe in ganny kite lo rimann e i osi annan ki'n ganny large lo kosyon. ANB in raporte ki Lakour Siprenm in rimann trwa Seselwa pour 14 zour an koneksyon avek lenportasyon apepre 100 granm, sa ki sa biro i sispekte i drog kokain, ki ti antre Sesel le 28 Zen mwan pase atraver kargo kot erport Pointe Larue. Enn sa bann sispe, aze 31 an, i sorti Anse aux Pins e en zofisye ladwann ki travay kot seksyon kargo kot erport. Zofisye ANB ti aret li le 8 Zilyet e ti pas ankour son lannmen. Sa lezot de sispe i aze 29 an, zot fer kargo an gro oubyen wholesale. Enn i reste Anse La Mouche e lot i reste Mont Buxton. Zot ti ganny arete Merkredi sa semenn e pas ankour son lannmen Zedi. Dan en lot ka drog, en sispe 27 an ki travay kot stasyon petrol Beau Vallon ti pas ankour Merkredi e ganny rimann pour 14 zour li osi. Zofisye ANB ti aret li kot son lakour son lavey, an posesyon anviron 69 granm, sa ki zot sispekte i drog eroin, en balans nimerik e 14,675 roupi, ki tousala in ganny sezi konman parti lanket dan sa ka. Konsernan sa de sispe ki reste Vilaz Pascal Beau Vallon, enn en zournalis 27 an e lot aze 35 an ki pa anploye, in bezwen pey 50,000 roupi sakenn konman parti kondisyon pour zot ganny large lo kosyon. Sa de akize ti ganny arete par zofisye sorti dan Dog Unit e ANB dan lannwit Vandredi swar le 11 Zen e granmaten le 12 Zen, kot zot lakour an posesyon apepre 440 granm rezin kanabis, en balans nimerik e en pti pe plis ki 16,500 roupi. Sa de akize in osi ganny sarze pour lofans vann lalkol kot zot lakour san en permi e pour kas lord lasante piblik ki aktyelman an fors kont COVID-19. Touzour sa semenn, lakour in osi larg en lot zonm Seselwa ki ti lo rimann depi le 30 Mars sa lannen lo en kosyon 10,000 roupi. Sa akize ki reste Nageon Estate Pointe Larue, aze 33 an e ki ganny anploye konman en fish technician, ti ganny arete kot li an posesyon apepre 58.84 granm sa ki zot sispekte i rezin kanabis, apepre 7.8 granm eroin e 8.89 granm sa ki zot sispekte i kokain, ansanm avek en balans nimerik. Pandan lafouy kot li, zofisye ANB ti osi sezi 254,125 roupi. E se avek nou nouvel an bref ki mon pou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv.